Sakbaithangni saktharmung bai tangsalo Kuwaiphang ADC Village Office nokni relief camp o tongnai lukurokno relief material bakha Jolaibari BJP Jonojati Morcha Mondolni achukphang Somonjoy Tripura. A salo Julaibari BJP Jonojati Morchani Mondol achukphang Somonjoy Tripurani twidulmung bai Kuwaiphang ADC Village Office nokni relief camp o tongnai lukurokno relief material bakha Julaibari BJP Jonojati Morchani adongrok. Twi lomani bai biyalo kwlaijak lukurok nogo kiphilwi thangya sakno borok lukurokno chubachu khlai thangnai hwnwi sakha Julaibari BJP Jonojati Morchani Mondol achukphang Somonjoy Tripura. Watwi phaiwi je nok kwrwi rokno chwng tini bises mairong hoite lagwi je chanai manwi rok chwng tini bongno sohojogita khlai phiya. Prai 70 poribar no chwng tini 38 nong Julaibari Mondolni Jonojati Morchani torof theke chwng bongno sohojogita khlaiya. Sibini bagwi chwng joto bai malai chwng tini borok salaiwi chwng jate poroborti dare tama khlai tonglai thai chwng bini bagwi ekta borok rok khlaijak hwn tini. Si torof theke sagwi chwng tini iro bongno mairong rwgwi bono sohojogita khlaiya. Bo chwngno borok. Bureau Report, Chini Khorang.